Toda esta es una zona de reformas actuales. Por allá más adelante están los nuevos sectores de check-in que tienen que ser donde van a ubicar los de Latam, Amazonas y todos los que operan ahora en la B. Acá sí está bastante llenito. En toda la parte de migraciones y el chequeo fue rapidísimo, pero acá hay bastante gente. Es un vuelo de San Pablo que sale 6:40 de Aerolíneas Argentinas. Tiene que ser por eso. Yeah, I'll take it. Huh? Tray tables stowed and locked, and all carry-on luggage must be stowed in the overhead bins or underneath the seat in front of you. Este avión tiene 8 salidas de emergencia, 2 en el sector delantero, 4 en el sector central y 2 en el sector posterior de la cabina. Las luces de emergencia los guiarán a las salidas. Localicen la salida más cercana que puede estar detrás de ustedes. This aircraft is equipped with 8 emergency exits. Two in the front, primero antes de ayudar. In the event of a loss of cabin pressure, oxygen masks will automatically drop. Pull the mask towards you, place it firmly over your nose and mouth, secure the elastic band behind your head, and breathe normally. If you're traveling with someone else, for example a child, place your mask on first before assisting others. Su elemento de flotación está indicado frente a ustedes en el asiento de adelante, pudiendo ser el cojín de tu propio asiento o un chaleco salvavidas. Si es el cojín, sáquenlo del asiento, abrácenlo y sujétenlo fuertemente de las manillas como se... Tripulación, estamos próximos al despegue.
Las condiciones meteorológicas en Tucumán son excelentes, con cielo despejado y 16 grados de temperatura. Incluso podemos implementar la ligera turbulencia, por lo tanto le voy a solicitar que permanezcan sentados con sus sistemas de seguridad conectados. En nombre de la TAM y el resto de la tripulación queremos agradecerles que estén volando con nosotros y esperamos que disfruten su vuelo, su estadía en Santiago, por supuesto. Y me olvidé de comentarles que estamos llegando aproximadamente 20 minutos adelante de nuestro horario previsto. Gracias.
se detenga, el gas señalado echar cinturones se apague. Desde ahora pueden usar sus equipos electrónicos con normalidad. Cuando desciendan del avión, you may resume using your personal electronic devices. When disembarking,